Well, wow, we a gangster. Bumboclaat. Yeah, yeah. Hey, yuh know seh man was the we a Canada representing. Yeah, hold it down, hold it down. Hold it down. Yeah, man. We deh yah, man. Pon di Gaza Strip. Yuh see mi? No Gully Strip, a Gaza Strip we seh. Yuh see mi? Banks, yuh seh, no Gully Banking, yuh know. Straight Gully Banking again. No, yeah, I be a freaky thing about the Gaza family. When I like that, I boom out dem bumboclaat. Yeah, still fun and want dirty water. Yo, mek dem go and chat, man. A bare chat, chat. Yo, yuh see all a dem? A chat him out dem, man. All a dem a chat him out. Yuh see mi? 'Cause inna a gully we left dem body, man. Yeah, man. Middle East we deh. Memba dat. Gaza. So, let mi ask yuh something. Who a di toughest artist? Mavado or Kartel? A dat mi waan know. Kartel and Mavado. Yo, Mister Kartel. What mi seh? I teacher. Teacher, this be a freak in this round. I burn him out. Burn him out. I kill dem, I bore dem down. Memba dat. Weh yuh seh, Clinton? Weh yuh seh, Clinton? Girl thing straight, Sizzla Kalonji. Yo, Sizzla Kalonji to bumbo. Yo, all dem a talk bout di artist a deal wid bare freaky thing. Yuh see a likkle more? A bun, we a go bun down dem house likkle more. Dem can. But dem know dat, yeah. Dem a talk. Hear dat? We a step and cry, bossy and show up. Dem know a talk, dem a talk. How we deh, Flippa Mafia? Lord. I want that time.